ba agora. Di'ak, di'ak. Ambulánsia telefone ona sira mai. Sira mai. Ami engineer. Ita ba da la. Ade ya, engineer. Ba, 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 ba. Papel itu semua. Resolve. Memang sih turun sira. Mari, be. Mari pasiente mai. Atu pasiente alivia. Família turan, doutór mai akompaña. Tanba la iha reajentes hodi hala'o teste ba moras ho sintomas dengue iha Sentru Saúde Becora, Anderson da Silva, pasiente ho idade tinan 9, tenke evakua urjente ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hetan atendimentu adekuadu husi profisionais saúde sira. Hirak-ne'e identifika iha vizita surpreza ne'ebé hala'o husi Ministra Saúde Doutora Elia dos Reis Amaral iha Sentru Saúde Komunitária Becora iha tempu kalan. Aleinde ne'e, Ministra Saúde mós hala'o akompañamentu ba pasiente refere to'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares ho ambulánsia multifunsaun. Observasaun jerál nota katak ai-moruk ho reajentes barak mak stock out duni iha fasilidade saúde sira. No presiza tebes kooperasaun no servisu hamutuk hodi bele solusiona problema ne'e. Sorin seluk, Ministra Saúde mós husu ba profisionais saúde sira atu fó atendimentu ne'ebé di'ak ba pasiente sira no daudaun ne'e ai-moruk ho reajentes balun disponivel ona iha SAMES. No husi parte SAMES nian prontu atende kualkér pedidu urjénsia durante oras 24. Kasih barang. Resolve, ba. Primeiro ke preokupa doutór. Ba, ba, bye. Hanesan profisionais saúde ne'ebé di'ak presiza servisu hamutuk iha ekipa ho espíritu nasionalizmu, profisionalizmu no dedikasaun ba povu no rai doben Timor-Leste. Lori saúde besik liu ba komunidade. Ita-nia saúde iha ita-nia liman rasik.